Pamiarsa, Desa Sidatapa, Kecamatan Banjar Buleleng, sampun mutusang antuk nglaksanayang karantina wilayah ngawit rahina Anggara tanggal 31 Maret warsa 2020. Karantina wilayah puniki kamargiang malarapan nyelehin tur nyaga ring genah ngranjing nuju desa. Kawéntenan sawilang pangendara sané jagi mentas kaandegang tur kasemprot antuk disinfektan. Pamargin protokol inucap taler kalaksanayang majeng krama Sidatapa sané naenin malancaran ka dura desa. Sasampun krama punika mawali raris kasemprot disinfektan wau ipun sida ngranjing ka Desa Sidatapa. Sekdes Desa Sidatapa Anom Arianta nlatarang, karantina wilayah puniki kamargiang antuk nambakin panglimbakan COVID-19. Salami pamargi karantina, paiketannyané sampun nugasang limang diri krama nyabran rahina antuk majaga ring sajeroning genah ngranjing desa, luiré saking petugas pecalang miwah hansip. Kita penjagaan di batas Desa Sidatapa terkait dengan penanganan virus corona yang sangat riskan di desa maupun di tingkat nasional, tingkat negara. Ini kami mengadakan penjagaan guna mencegah virus corona, artinya kita membatasi orang luar masuk ke desa dalam hal biar kita tetap, apa, menjaga kenyamanan di desa kami. Tiosan sida nambakin panglimbak virus COVID-19, pamargi inucap taler matatujon antuk nambakin panglimbak narkoba ring wewidangan irika, santukan Desa Sidatapa rauh mangkin sampun munggah ring zona merah panglimbak narkoba. Komang Yuda.